mali črki. Bili mladi deklici, neporočeni materi. Oča so kleli tepli med, mati nad mano jokali se. Moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, Married mother, what was the need of you, little one, my baby dear, my darling son? To me, a girl, a foolish young thing, a mother without the wedding ring? My father cursed and beat me, my mother in tears entreat me, my friends would blush and pass me by, strangers pointed at me on the sly, and he who was my own true love, your father, by the will above, he wanders God knows how far from here, shamed because of us, poor dear. What was the need of you, little one, my baby dear, my darling son? But whether there was a need at all, with all my hearts I love you so. There seemed to open azure skies, whenever I look into your eyes. And when on me you sweet smile, all I suffered is mine for a while. May he by whom the birds are fed, join blessing all of your shed. Whether there was a need or no, with all my heart I love you so. Tati, ki pravi, kjer Donava bistri, pridruži se Savi. Od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že uši kazala, pred tabo sem zdaj. Že uši kazala, pripravljen na raj. Urško, ko ob njej parkira, kar potrese od nemira. Hrup pa utihne, luč se utrne in iz silhuete črne ustane tip visok koščen, lep kot kakšen maneken. Ko pa še čelado sname, zdi se, da je iz reklame. Urška srepo buli van, kot bi bil pred njo ekran. Tip pa reče, živijo mala, a bi malo zaplesala. In ker godba kar molči, tipček jezno zakriči. Kva je bend, a bože kej, eno hitro zaigrej. To reče in se globoko prikloni. Sladko mu nasmeje se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem res je ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, le sonce zahaja, jenuje že raj. Končno mene vreden tip. Dahne Urška in čez hip, vsa v ljubezni zagori, da ji plamen iz oči švigne s tako energijo, da prisotni onemijo. Češ, kako je to mogoče, da ni tipu ksih nič vroče? Podal jim mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela. Bila bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se, kdaj te pod noga udari. Plesala sta, ko bi jo nosil vihar. Bend pa kakor nor zašpila, da so v ognju vsa glasbila. Saksofoni zažarijo, iskre očine letijo in dim vije se iz kitar, da se zdi, da je požar. Ko se lepi par teles zapodi v divji ples. To videt drugi so vsi ustrmeli, od čudeža gocam roke so zastale. Ker niso trobenta glasova več dale, mladenča za noge so trdo zacepetale. Ne maram zopije, zagosi za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje na glas. Urška se v ekstazi meče, da si skoraj zlomi pleče. Ti pa tudi ni odmor. Krepek je, čeprav je suh in obvlada rock'n'roll. Urško gor, dor, naokol suče. Bog ga nima rad kot najboljši akrobat.
So brž pridrveli še črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričočim po koncu so ostali lasje, Urši kazala, zdaj tebi gorje. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi. Vse dokler ne pride ura, ko je končno konec žura. Takrat reče Urška zala, strašno dobro sva plesala. Skoraj več ne čutim nog, daj, zapelji me en krog. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja, le urno obrni pete, le urno, ker pozno je že. Tipček najprej hladno pljune veliko žvečilne gume, ter za kurbla stisne plin, Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se oklene, hladne, črne in koščene, so plesalčeve postave in že planeta vdaljave. Ah, majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz se oddahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, ker Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumeči te Urška žele, le urno obrni pete. Že popoldne se razve, da kjer mož čez Savo gre, neurejene so mankine in asfaltne izbokline, ter pretirana hitrost bil vzrok, da je zagrešil most. Zvlekli so motori iz reke, a od njiju niti obleke. To reči hitreje sta se zasukala in dalje od puta spustila, na bregu Ljubljanice se 3krat zavila, plesajo valove šumeče planila. Vrtinec so videli čolnari dereč, al Uršike videl nobeden ni več. Preveč boli, ne moram stran od srca, bojim se, da bi šla. Naenkrat se ne najdem in ne najdem besed, ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti. In vedno bolj v glavi razbija in zvija telo, ko je slika v ogledalu nekaj, kar ne rabim razumeti. In v nama ledenijo solze, pa bi morale zavreti. Že dolgo je, kar ne spim, stojim, bedim, se nastavljam, zverim, ne pijem in ne jem. So tvoje barve srca preveč za naju dva, so tvoji biseri v očeh pretemni za ta greh. In spet naenkrat se ne najdem in ne najdem besed, ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti.